Dia kejemur kali pada Pandawa itu. Aku bukan cuma ngerubah rupa, tapi nama juga aku mau ganti. Aku ganti nama aku menjadi Bambang Sukma Sejati. Bang Bang muda. Sukmanya lain rupa, sejati. Dan mudah-mudahan kesejatian aku bisa merubah sifat-sifat para Pandawa lima. Pada Kakang Semar. Siapa itu, Mas? Aku Batara Kresna, Kakang. Le, juragan. Sungguh jago, sungguh sakti. Mana Batara Kresna masuk? Kenal pada diri saya? Bukannya kenal lagi. Sampean Batara Kresna, Praja Negara Jenggalamata. Pandawa lima boleh salah pada Kakang Semar. Dan itu pun bukan soal salah beneran, tapi kesalahan. Maksud Batara Kresna, ya udah. Soal salah mangga tua gak muda, kalau lagi salah salah. Itu memang dari apa sebab Kembang Cangkok Wijaya Kusuma bukan Kakang Semar yang ngebawa, tapi penjahat yang ngaku-ngaku ngalih rupa jadi Kakang Semar. Iya berarti benar bukan Ki Lurah Semar Badranaya yang ngebawa, yang ngebawa mah Patih Nagasaki. Nah sekarang Kembang Cangkoknya udah ada di tangan saya. Udah saya ambil Kakang Semar. Iya maksud Batara Kresna datangnya ini di hadapan Bang Bang Sukma Sejati. Jangan segala ngaku Bang Bang Sukma Sejati lah. Aku aja Ki Lurah Semar Badranaya. Iya yang lain mah nggak tahu, tapi Batara Kresna mah bukannya tibang mata melotot begitu aja. Bukannya mata bambu ini teh, mata bisa melihat. Kan Kakang Semar tahu Batara Kresna Batara ada yang orang pinter. Keras keris artinya keris mah tajamna tukang nasihat. Bukan nasi goreng. Tukang nasihat. Maaf Kakang Semar, maaf kesalahan Arjuna, karena memang dia pikir Kakang Semar yang membawa Kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Iya kalau gitu kasih tahu Arjuna Satria Panengah Pandawa, tapi Kakang Semar jangan lupa begini dulu, sebab Arjuna nggak kenal kalau rupa kayak gini mah. Jadi balik lagi ini ke rupa Semar, ya udah. Yang penting mah Kakang Semar maafin para Pandawa. Begitu disebut Ki Lurah Semar Badranaya, Bang Bang Sukma Sejati cangkelek maliwara kaki Semar Badranaya. Nih Kembang Cangkoknya udah ada di tangan saya, dan mudah-mudahan bukan cuma keluarga Tegal Karang Tumaritis, bukan cuma keluarga Madukara, tapi kita semua dengan syariatnya Kembang Cangkok Wijaya Kusuma sehat semua, kembali normal seperti biasanya, dijauhi dari para penyakit, digampangin milik rezeki diri kita. Syukur atuh juragan Kakang Semar, mana Kembang Cangkok Wijaya Kusuma kakak. Nanti saya ngasih tahu Arjuna. Cangkok Wijaya Kusuma Kakang Semar. Sabar dulu, Raden, sabar. Disangka Kakang Batara Kresna udah ada ini di Tegal Karang Tumaritis. Kakang teh tiba ngerapihin kembang cangkok Wijaya Kusuma udah ada ini di tangan diri kakang. Rai teh pada Kilora Semar Badanaya salah paham. Sebab apa? Yang ngambil kembang cangkok Wijaya Kusuma orang dari kerajaan negara Giling Wesi. Nih kembang cangkoknya direbut lagi pada diri kakak. Karena emangnya menjadi persoalannya kembang cangkok Wijaya Kusuma, ya udahlah. Mudah-mudahan adanya orang-orang dari negara Giling Wesi sadar kesalahan. Kita semua asal sehat, sehat semua. Hei, lancar semua. Kakang Semar juga minta dihampura. Rai Arjuna juga apalagi, karena memang Rai teh sebenarnya boleh kita kesel, tapi jangan terlalu nurutin emosi. Ini lagi anggap aja Ki Lurah Semar teh orang tua Pandawa ini. Ya maafin saya Kakang. Semar juga Udel, sama-sama juragan. Para hadirin sekalian, demikianlah cerita sampai di sini. Berkah selamat para Pandawa, berkah selamat keluarga besar Bapak Haji Misa, berkah selamat keluarga besar Bapak Haji Gunen, berkah selamat masyarakat Kelurahan Bojong Menteng khususnya, umumnya kita semua yang hadir pada malam ini. Cerita sampai di sini kami bacakan pemulang asal wetan pulang etan, asal kidul pulang kidul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kembang penitik sinebaran sari-sari, billahi taufik wal hidayah, tutup lawang sigotaka.